Ua dab tsi? Ua dab tsi os? Nyob no, kuv muaj me nyuam npua thiab os. Kev cai Hmoob loj hlob ces zoo li ntawd. Tsis, cas, xyov koj tus me ab quaj quaj nam ne. Koj niam ne? Koj tus me ab tshaib mis koj. Koj tus noob los? Me tub los me ntxhais? Me tub. Tsawg xyoo lawm cas quaj luaj? Ha, 5 hlis xwb. Ub, no mas tshaib plab lawm koj, nqhis mis ne. Nyuam qhuav pais, pub mis tag mus los ob sab. Kua muag ntws si xwb nws, quaj quaj lawm. Tsis quaj os, tsis quaj ib plag nam luag os. Nej Hmoob Dawb los Hmoob Ntsuab? Nej Hmoob Dawb los? Puas muaj Hmoob Ntsuab? Muaj los Hmoob Ntsuab no. Hmoob Ntsuab hais lus nej puas paub? Tsis paub. Tsis paub lus Hmoob Ntsuab, paub lus Hmoob Dawb xwb. Es tus no ne? Tus no ne koj tus noob los? Koj tus niam hluas los? Hu li cas tus no? Duab Cij. Ub, tus no mas tab tom saib cov kab no. Nws zov cov kab hauv lub phiab no nws tsis pub ya no na. Tus no na, Duab Cij no li. Khab noom no. Koj tus no quaj lawm. Tus no tab tom no zov cov niag kab hauv no na, nws saib cov kab ya ya no na. Tus no, cov kab ya no, lawv lub tsev lub no. Tsis quaj os. Tus wb yuav no pem dab tsi? Koj tus noob quaj dhau. Tsis quaj, tsis quaj, tsis quaj, tsis quaj na. Plig nam lug na. Hmoob Ntsuab tias noj nqaij no hais cas? Noj nqaj no los? Koj tsis paub lus Hmoob Ntsuab? Cas tsis paub. Tus koj yog kab dab tsi os? Kab qhov nyuj. Koj tsis ntshai tom koj tes os? Puas zoo noj? Tsis zoo. Tus koj ib chim nws niag kub chob koj tes os. Nws niag kub ntse tshaj lawm. Tsaj tsaj koj tus noob, koj tus noob thiaj tsis quaj. Yog me ntxhais mas yus zov me nyuam xwb lawm. Ib pliag tso. Mus tsam mus pem lawm, wb mus pem los mam li los txhom. Txhom kiag rau hauv tsheb ces pais pem los ncaj nraim xwb, ho kuv tseem mus pem los mam los txhom. Laj los no. Cov kab koj puas tsw txiab? Tsis tsw los? Cov koj puas zoo noj? Tsis zoo. Cov koj kuv twb pom lawv muab ci ci noj ne. Cov koj kab pib nyuj kab. Cov koj kab pib nyuj kab. Kab quav nyuj. Tsis quaj, tsis quaj, tsis quaj.